nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw simsa, kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni July shata 24 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata, jahtum ta 7 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang hpe na la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Paw Ginsa Tu Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 13, daw kaji 10 kaw nna 17 htum hta na rai nga ai. Shaloi sape ni Yesu kaw sit sa nna, ndai lam ni hpe hpa majaw ga shadawn hte tsun dan a ta, ngu nna san ma ai. Shi shanhte hpe, sumsing lamu mungdan a mungsung ni hpe chye na lu na lam nanhte hpe shadan se ai, rai timung, shanhte hpe garai n chye shangun ai. Lu ai wa kadai hpe mung ngai jat jaw na rai nna, shi grau lu su jat wa na ra ai. N lu ai wa kaw na mahtang, shi lu ai hte hpe pyi, shi kaw na naw gare la kau na rai nga ai. Ngai shanhte hpe ga shadawn hku nna tsun dan ai lam ndai gaw, shanhte mada yu ninglen n mu ma ai, na ninglen n chye madat, n chye na ma ai majaw rai nga ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu shi a mungga hte anhte hpe sharin shaga ai aten hta, mungkan lam, sumsing mungdan a lam, Karai Kasang a lam ni hpe ga shadawn hku nna law law hpaw tsun mat wa sai rai nga ai. Kawa Karai Kasang a tsawra myit hpe grau chye na lu na matu, dam mat wa ai kasha a ga shadawn mabyin hku nna mung, htingbu wa hpe grau nna tsawra hkungga lu na matu, Samari masha langai mi damya hkrum ai wa hpe karum shingtau ai ga shadawn hku nna mung, Karai Kasang a mungga hpe hkap la hkan nang hkan sa let, sak hkrung hkawm sa ai lam hta lu la lu ai akyu chyeju ni hte seng nna, nli gat ai ga shadawn hku nna mung, ndai zawn re ai ga shadawn mabyin law law hte anhte hpe sharin shaga lai wa sai re. Dai ni na kabu gara shiga hta mung, sape ni gaw hpa majaw ga shadawn ni hte tsun dan nga a ta, nga nna Yesu Hkristu hpe ga san san mu ai re. Yesu Madu bai htai ai lam hta ga shadawn hku nna shi tsun dan ai lam gaw, anhte shinggyim masha ni mada yu ninglen n mu ma ai, na ninglen n chye madat ai majaw mung rai nga ai hte, sumsing lamu mungdan a sung htung lam ni hpe grau chye na lu na matu rai nga ai, nga nna htan ya wu ai re. Madu Yesu Hkristu ga shadawn law law hte hkaw tsun ai a marang e, anhte hkam la lu ai akyu chyeju ni gaw, dai ga shadawn mabyin ni hpe atsawm sha matsing sumhting la lu ai hte, manaw manang ni hpe bai garan kachyan na matu loi ai lam rai nga ai. Bai nna, anhte a makau grup yin hta byin ai lam hte bung ai ga shadawn ni hte tsun dan ai a majaw, Yesu Hkristu tsun sharin ai lam ni hpe chye na loi ai hte, hpaji machye machyang madang n ginhka ai sha, masha yawng chye na loi ai chyeju rai nga ai. Ndai ga shadawn mabyin ni hta lakap nna, anhte a prat hta byin nga ai lam ni hpe mung bai sawn dinglik shading sharai la lu ai lam ni rai nga ai. Dai re ai majaw, Yesu Hkristu ga shadawn hte sharin shaga ai lam ni hpe sawn sumru dinglik yu nga let, sumsing lamu mungdan a sung htung lam ni hpe grau nna chye na hkawn hkrang wa lu hkra, kamsham lu hkra, shakut shaja sa wa ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kawlu Yung Wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Jinghpaw nsen hpe mu na nsen hpe hkap madat la, hkaja nga ai tsawra nu wa hpunau ni e, ndai lang na, san htai lamang kaw, Mawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw nga nna ya, Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Ja Seng Pan a ga san hpe htai ya nna, misa hkungga nawku daw jau ai lam hta asung jashawn ai arung arai ni hte galaw shamu shamawt ai kumla ni a lam, hkrang ni hte masat masa ni a lam hpe chyeju hte naw htai ya rit da. Ja Seng Pan e, misa hkungga hta lang ai arung arai ni, galaw ai masat kumla ni a lachyum hpe htai ga, grai galu mat na re, ndai gaw aten n lu ai. Dai re majaw, kaga aten hta aten la na le i, misa hkungga hte seng ai, ngu ai, dai hpe htai dan na matu shakut na re. Manmaw kaw e, lama wa ni htep ai re yang gaw, ndai Wa Jau Tu, shi sumla hte grai hkrak nna, tsang hte tsang, tsang hte tsang, bu hpun palawng ni e, mora, hpyawng deng e, chalice, gawm, ndai ni hte seng nna, Wa Jau chyi sang lang da ai, nga mawt ai. Lama wa Manmaw de na Wa Jau ni kaw dai lu htet la, lu san la yang gaw dai yu le, dai kaw yawng lawm ai ngu nna, n-gun jaw mayu ai yaw. Bai kaga ga san langai mi gaw, Kut Hkai Jau Aseng, Tamu Ne mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan a ga san hpe htai ya na, langai gaw, lusha gam ladaw hta laban hpang 5 ya shani wudang kawan akyu hpyi ai lam hpe galaw yang, sa ra 14 sumla hpe noi da ai nawku jawng kaw sha mai galaw ai kun? Lahkawng gaw, sa ra 14 a sumla n nga ai shara, nta hkan wudang kawan akyu hpyi ai lam hpe mai galaw ai kun? Anhte a Katolik makam masham mahkawn ngwi buk dai kaw e, wudang kawan ai masing hte seng ai i, akyu hpyi ga sumla hte hkrak rai na rawng ai le. Rai gaw, dai wudang kawan sa na nga jang gaw, dai mahkawn ngwi buk dai hpe lang yang kaja ai i, dai hpe yu, dai kaw ka da ai, jaw da ai akyu hpyi ga ni, sumla ni hpe yu rai nna lang ga, nawku jawng kaw sha n re. Dai majaw anhte, taw, shinggan de le i, wudang bum hkan, sa ra kaba ni, sa ra 14 nga na galaw da nga. Tinang a nta kaw mung mai ai, hpa n ra ai yaw, gara kaw timung, dai laika buk kaw, mahkawn buk kaw rawng ai dai hpe lang nna, kyu hpyi jang gaw jaw sai gaw ai. Ya matut nna, Sara John Nnye Seng Tu shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shwe Zet, hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ya du na kanu kawa poi nhtoi hpe e myit dum ai hte lai wa sai ten hta n nga mat wa sai. Nu Dashi Roi, Wa Lazing Gam, Sadim Dashi La, Wa Lum Lazing Htu, Aji Lazing Gam, Awe Manam Roi ni a wenyi ngwipyaw ja mungdan hta ban sa nga mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shwe Zet, lawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta majan a majaw, jam jau hkrum sha nga ai nu wa hpunau hpyen yen kyem shara shagu hta shanu nga ai Japu buga na manaw manang ni yawng hpe ngwipyaw hkam ja nga mu ga, myit dum akyu hpyi shakram dat lu nngai. Bai shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang, Namlim Pa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawng, Hpaga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugau Jau Aseng, Namsheng mare, lawk masum kaw bai shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Bahtai Hku kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni hte RVA tengman shiga hpe hkam madat la nga ai nu wa myit su kahpu kanau ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja simsa lu ai chyeju hkam la lu u ga matu mung, myit dum akyu hpyi ya nga ai. Ngai mu mada lu ai ningmu hpe karan kachyan ya mayu ai. Anhte a Myanmar mungdan hta gaw, ma ni myit nma hte hpaji lam yan yawng hta hpang hkrat taw sai. Jawng ni bai hpaw wa timung, maja let hkrit tsang let sha, ma ni hpaji sharin la ra taw ai. Ma ni kanu kawa ni mung, galoi hpa byin wa na ngu ai myit hte sha nga shajang ra, dum nta kata ma ni, ra mara, naimam, kambam gang bungli ni yawng mung, num ma ni hkrai galaw sha ra ai she law htam taw nga ai hpe mu lu ai. Num ni kawa mung tai, kanu mung tai rai, ma ni a hpaji lam yan yawng lit la ya ra taw nga ai prat rai taw nga sai. Masha ni a mungdan hta gaw, jawng de ma ni pyaw pyaw rai hpaji sharin hkam la, ma ni a lam yan yawng hta jawng de kanu kawa shaga jang mung, kanu kawa langai mi gaw sa ya nna, kanu kawa ni ma ni a matu ginsup shingjawng ai zawn re mung galaw ya rai, jawng ma ni gen myit pyaw let, jawng laika hpaji sharin la shajang ma ai. Anhte kaw gaw kanu kawa shaga timung, kanu chyu sha, kawa mung shi tai, kanu mung shi tai, ja gumhpraw yawng mung, lu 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 sha na yawng mung, kanu hkrai yawng gaw, jawng de ma ni kanu kawa shaga yang n lu sa ai law ai. Ma ni matsan mayan, myi man kaji shajang ai lam ni hpe e mu lu ai hpe, hkam sha mu mada ai majaw, gam garan dat lu nngai. Yawng a matu akyu hpyi karum ya ga, nga nna shana dan nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shadang Shangting Seng Wam shangwi shapyaw da ai, Nu Yan Wa Atsawm Myit ngu ai kanu kawa hpe shakawn shagrau ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Kata jau ginwang Naba mare kaw nga ai Salang Joseph Jang Mahtoi wa gaw, Wa Jau Yung Mai, Wa Jau Hka Awng Tu, Wa Jau Gawmaw Hkawng Re, Wa Jau Nlam Tu, Wa Jau Lazum Lung Wa, Wa Jau John Lahtaw Zau Doi, Wa Jau Labang Tu, Wa Jau Joseph Kaw Lu Gam, Wa Jau Joseph Nbwi Naw, Wa Jau Ai Mawng, Wa Jau Tu Shan, Wa Jau Lahpai Naw Ring, Wa Jau Jang Ma Awng Li, Wa Jau Dashi Naw Lawn, Wa Jau Pita Malang Nawng Maw ni hte Wa Jau ni yawng hpe myit dum shakram let, ndai Jun-lai shata hta kanu kawa chyeju madu ni hpe myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlim Pa Jau ginwang, Munglu Sara Ninghtawn, Hpaga Rai mare kaw nga lai wa nna ya, Mugawng Jau ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna, kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Hulu Shan bum de bai du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe chyeju dum nngai. Ya ten, Myitkyina Palana langai kaw nga ai Ji Lasang Tawng Ra, ngai a kasha ni hpe yu mada mara lakawn lanawn ya ai majaw, aji hpe grai chyeju dum ai hte kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau ginwang, San Luka Ninghtawn, Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Shwili Jau ginwang, Nawng Lung kaw bai shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, 2025 ning April shata praw 4 ya shani, Salang Yaku Zinghtung Htang gaw 40 ning hpring la lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte kasha, Teresa Zinghtung Seng Ban mung, April shata 17 ya shani, 18 ning hpring sai rai majaw, Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai hte, shan wa a ntsa grau na ngwipyaw hkam kaja ai lam hta, hpung magam hta mung grau na shakut shaja sa lu ga hte, dinghku hta mung angwi apyaw woi awn woi sa lu ai kawa langai mi tai nga u ga, ngu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Gup Hkai Jau Aseng, Tamun ai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, lai wa sai aten Hkalaya 290 hpyen dap kaw magam gun hpai lai wa sai, Saya U Win Bu ya ten hta shi du nga ai shara hta Karai Kasang bawsi makawp maga ya u ga, ja ja myit dum akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Shadau Jau ginwang, Shadau mare lawk ngai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Lungchawn Jau ginwang, Husa myu kaw du taw nga ai Teresa Nlam Htu Lai gaw shawng nnan, hkam la lu ai chyeju mahkra a matu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Lai wa sai 2025 April shata 21 ya shani, madu woi la mat sai rai nga ai, anhte a sagu rem wa Wa Sara Byin Francis a wenyi ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu ga hte, ngarai di kaw kyu hpyi ya na matu, ra kadawn nga ai wenyi ni yawng a matu mung, Karai Kasang Wa shalawt ya chyeju hkam la lu ga, myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Nu Yan Wa Atsawm Myit ngu ai kanu kawa shakawn ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.